kayo ha. Sit down lang, sit down. Yan. Gusto nyo kamote? Wala na, no more na. Ay, sit down lang, sit down. Sit, sit, sit. Sit down. Yan, very good. Oh, yukay. Kayukay to, kayukay. Sit down muna kayo. Sit down muna. Martin, sit, sit. Si Bam. Sit down. Yan, very good. Oh, yukay. Kayo. Ay, binigyan ko na kayukay yan, kayukay. Yan. Martin, Pandoy, si Yukay. Yan, magkakapatid ng 3. Ay, nakadila ang baby ko. Gusto mong kamote? Kamote na lang kinakain natin. Wala na tayong pangkain. Gusto mo nito? Magbingo na. Pandoy! Ay, Pandoy. And si Pandoy, kapatid ni Martin. Martin! And si Pandoy, oh. Martin, dito, dali. Sit down muna. Sit down. Very good, oh. Teka lang, Pandoy. Teka, ito sa'yo, oh. Pandoy, oh, Pandoy, oh. Ayan. Oh, sit down na ulit. Sit down. Sit down na. Ang dami niyong kulutan, oh. Nagpunta na sa damuhan yan. Stop. Pandoy, sit down. Very good. Galing ni Pandoy. Dito. Oh, Pandoy. Hoy, Martin, mag-sit down. Sit! Dito. Sit down. Sit down, sit down. Ay, ang kulit naman ng dalawang pangit. Sit down muna, Martin, bebe. Pandoy yan. Ang dami nilang damo, oh.